Duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten MCDM Chin Laizo program ihsin cibai kan lo buk. Tui caan ihsin zarhkhat sung thuthang lawrkhawm pawl kan run lo than ding. Thahrum mang ralhrang ih Mi-17 helicopter cu an siatsuah thei ruangah ṭhalpau dothlengtu ralkap pawl an sunloih thu Lailak Magway Federal Unit humhimnak lamtlang bawi zung in an sim thu. Thahrum mang ralhrang pawl ih Mi-17 helicopter cu an siatsuah thei ruangah ṭhalpau dothlengtu ralkap pawl cu an sunloih thu Lailak Magway Federal Unit humhimnak lamtlang bawi zung in an tarlang a si. June thla ni 23 sun ih ralhrang pawl ih Mi-17 helicopter pakhat cu Magway Federal Unit Pakokku pengpi Myaing peng hmun pakhat ah dothlengtu pawl pawl ṭangkhawm in hlawhtling tein an siatsuah thei thu thawn pehpar aw in atu vekin an simnak a si. Hi operation cu NUG humhimnak lamtlang bawi zung ih ralkap pawl, Lailak Magway Federal Unit acozah humhimnak lamtlang bawi zung ih direct khihhmuhnak, khuakhannak le bawmnak peknak thawn Magway Federal Unit humhimnak sitcang pawl, Magway Pyithu Kakweye Tamro, Magway PDF le ṭangkawp pawl in ṭha zetin an tuahmi tiin an sim. Atu vek ih ralṭha takin ral a dotu mipi ralkap pawl ih hlawhtlinnak cu a hleice in sunloih in an upat a si thu Lailak Magway Federal Unit humhimnak lamtlang bawi zung in ca an suah a si. Ramhri mipun hriamhrei kai pawl ih hmunram si loin Magway vek hmunram pawl ah ralhrang ih helicopter cu FPV drone thawn an do theinak hi tualsung ih dothlengtu pawl pawl hrangah hlawhtlinnak pakhat a si ih, cet thilri pawl a ngan ṭheutu Tactical Raptor 2.0 khal in a lawm thu a sim a si. Asinain FPV drone hmuhnak video ahcun an kahdan an langternak hi a sau tuk ruangah drone a ratnak lamzin khal an thei thei ding a si tiin cun ruahnak an pe. Dothlengnak tuahtu ralkap pawl pawl ih do a tongmi Mi-17 helicopter ih a man hi a mal bik in American dollar tan 8 ihsin a tam bik tan 18 tiang a si thei tiin theih a si. Nasa tak ih ral do reronak Mindat le Kanpetlet ah ralhrang in bom an thlak bet thu. Chin ramkulh sung ih dawknak nasa zetin a cang reronak Mindat le Kanpetlet ah ralhrang in bom an thlak bet a si tiin tualsung thuthang pawl in an sim. Mindat khua cu ngahsal thei dingin thahrum mang ralhrang pawl in hmai an nor rero ruangah ralhrang pawl cu lamzin tluan ah le Chin ramkulh thlanglam a kilkhawitu CPU CPA hohami ṭangkawp pawl karlak May thla cem ihsin thokin atu caan tiang kah awknak a sosang rero tiin an sim. Kah awknak ah ralhrang lam in an hliamna ruangah Mindat le Kanpetlet peng cu vanzam ihsin nasa tein an kap bawm a si. Ralhrang vanzam White thawn bom tampi nitin ten an thlak ih, June thla ni 25 ni khalah Mindat le Kanpetlet cu vanzam thawn bom a thlak rero a si. Tualsung thuthang hram pawl ih theihternak ah Mindat khua nisuahnak lam hmun cu zinglam ah vanzam pahnih thawn voi thum bom an thlak ih, White vanzam thawn voi sarih zaten bom voi 20 luan an kap tiin theih a si. Cuih hleiah Kanpetlet nisuahnak lam hmun pakhat khal vanzam thawn bom an thlak vekin White vanzam thawn voi riat bom an thlak tiin tualsung thuthang hram pawl in an sim. CHRO ih June thla ni 22 ni ih ca a suahnak ah Chin ramkulh thlanglam Mindat peng ah thahrum mang ralhrang pawl in April thla ni 11 ni ihsin June thla ni 22 ni tiang vanzam thawn voi 440 an kap tiin theih a si. Ṭayi hmu Pale Maung an tuahmawhnak ruangah Khayaing Kotke yi hmu telin minung pasarih cu PDF Seyung Chuk in an kaih thu. Sagaing ramṭhen Yinmabin pengpi number 6 Ṭayin Ṭayin hmu Ku Pale Maung tiin an komi Peter an tuahmawhnak thu thawn pehpar aw in Khayaing Kotke yi hmu ih Kuyi Ayashi Yebong a phiu in meithal thawn nai zetin a kap thatmi a si. Hi case hrangah diknak ngah thei dingin le a tuahmawhtu khal nasa ten a yiyu thei dingin a hmatṭit sitṭit ah a hmatṭit Shibu Khayaing sitṭhan ah telin mipi kilhimtu Ṭayin ṭaphuai pawl in an dil hai a si. Cuih hleiah a tuahmawhtu pawl cu anmah ih an dik lonak pawl hum dingin an tuahmi video file khal online ah an darh tiin Yinmabin pengpi number 6 Ṭayin in ca an suah a si. Atu ahcun himi case cu PDF Seyung Chuk in direct in a kai tiin an thei ih, NUG humhimnak lamtlang bawi zung lam in cun Ṭayawin in ca an suahmi a um hrih lo. Atlanta World Cup bawhlung puai ah Kawlram thuhla duhphorhnak an neih thu. June thla ni 24 ni ah American Atlanta ih an tuahmi Haiti le Morocco team bawhlung sitnak ah Myanmar thuhla duhphorhnak an tuah cu mipi pawl in an hmu a si. Atlanta ummi Kawlram family pakhat in ṭhalpau dothlengnak le NUG cozah an lungkim thu poster cu World Cup bawhlung puai sungah duhphorhnak an nei a si. Sitwadi pawl, Mabata pawl an duh lo thu poster pi khal kai in duhphorhnak an nei. Kawl family cun ṭhalpau dothlengnak T-shirt pawl khal an hruh tiin an hmu. Daw Aung San Suu Kyi hrangah Proof of Life hminsinnak khal an pholang thei. June thla ni 22 ni khalah American ram New Jersey ih tuahmi World Cup bawhlung puai sungah ramleng thlengtu Myanmar mipi ṭhenkhat in Daw Aung San Suu Kyi le ramkhel thawngtla zaten luat theinak ding hrangah cangvaihnak thawn an dil a si. Cuih cangvaihnak ih a teltu pawl cu Daw Aung San Suu Kyi ih zuk telmi kor pawl an hruh ih Free Aung San Suu Kyi and All Political Prisoner timi ca kengin kutzung pathum tungin dilnak an nei tiin an sim. New York ih bawhlung puai ahcun Myanmar hrang cangvaitu pawl in duhphorhnak an neih vekin American bawhlung puai khalah Myanmar thuhla hngilh lo dingin duhphorhnak an neihmi khal phur zetin kan hmu thei. Zo pawl in an tuah timi cu a thupi lo, zaten kan tuah thei ko, kan tuah rero ding timi hi a thupi tiin a tuahtu in MCDM ah theihternak a nei a si. Mindat peng kiangkap cu ralhrang in nikhat sungah vanzam thawn voi tam tuk an kap ih nauhak pathum an thih thu. Chin ramkulh Mindat peng kiang ih hmun pakhat cu ralhrang in June thla ni 29 ni nikhat sungah jet fighter le Y-12 vanzam hmangin bom tam zet an thlak thu theih a si. Cumi ni zinglam nazi 5 le minit 30 hrawngah Mindat khuakiang ih khua pakhat cu jet fighter pakhat thawn bom voi thum an thlak ih kum 7 mi, kum 8 mi le kum 10 kiangkap mi nunau pathum an thi ih midang pawl khal hriamhma an ngah thu theih a si. Cuih hleiah zanlam nazi 5 le minit 15 le nazi 5 le minit 25 hrawng khalah jet fighter pakhat thawn Mindat kiang ih hmun pakhat ah voi hnih bom voi li a thlak a si. Zanlam nazi 6 le minit 35 in nazi 7 le minit 20 hrawng khalah Y-12 vanzam thawn Mindat nisuahnak lam hmun pawl ah tunglung ṭuai thawn voi 11 a zaten bom voi thum hluan an thlak a si. Netabik an thlaknak ahcun milai hliamtuar le a siatsuahmi dinhmun khal thei hrih loin an zingzoi rero a si tiin an tarlang. Hakha peng Malsawm khua cu ralhrang in vanzam thawn an kap ih inn ṭhenkhat a siat thu. June thla ni 28 ni zanlam nazi 4 kiangkap ah Hakha peng Malsawm khua cu ralhrang in jet fighter thawn a kap tiin theih a si. Hakha khua in peng 40 hrawng a hlatnak Malsawm khua ih sipeknak inn cu bat in bom a thlak nain sizung ah direct a tla lo ih a kiangkap a tlak ruangah inn ṭhenkhat a siat tiin theih a si. Cuti vanzam kahnak ruangah tualsung mipi hriamtuar cu an um lo. Cuih hleiah June thla ni 26 ni khalah Hakha peng sungah CDF Hakha ṭatsakhan pahnih cu ralhrang in vanzam in bom a thlak ih mipi ralkap ṭhenkhat an thi tiin theih a si. A netabik ah Bengal tikel nitlaknak saklam ah thlisia fate a cang thei ruangah Bengal tikel cu tipi thuanthum ih ngakai ih feh pawl le tikap ih a ummi tilam hnaṭuantu pawl ralring dingin NUG in forhnak a neih thu. Bengal tikel nitlaknak saklam ah thlipi fate a cang thei ruangah tipi thuanthum ih ngakai ih a suak pawl le tikap ih tilam hnaṭuantu pawl ralring dingin NUG nuntu khuasaknak hnaṭuan le milai zawnruatnak lamtlang bawi zung in forhnak a nei. June ni 29 ni ihsin ni nga sung zarhkhat sung ih ni khuatahnak ihsin an suahnak ah atu vekin an sim a si. Bengal tikel dinhmun cu Kapli tifinriat le Bengal tikel ah mero hmalla ihsin mero a sah thei ih Myanmar tikap tlangtluan le tifinriat pawl ah nitlaknak thlanglam muktung thli tha ṭha ihsin tha a ṭha bet thei tiin an sim. Bengal tikel nitlaknak sak lam hmun ah July ni 4 ni ahcun thlitha malnak a cang thei ih thlipi fate dinhmun tiang a suak thei tiin an zum. Bengal tikel sak lam ah thlipi fate a cang thei. Nitlaknak thlanglam muktung li tha a ṭha thei ih nisuahnak lam ih a cangmi thlipi ruangah Myanmar ram pumpi hmun tin ah ruah a sur thei tiin theihternak an nei. July thla ni 3 le ni 5 ni sungah Myanmar tikap tlangtluan a simi Rakhine ramkulh, Yauri ramṭhen, Rangoon ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen, Karen ramkulh le Mon ramkulh pawl ah thlipi hrangin hmun kan in ruah a tak thei. Rinlopin tiliannak pawl a cang thei tiin theihternak an nei. Ruah taknak ruangah leiminnak, tikap tlangtluan minnak pawl ralring dingin le ruah le thlipi thleng theimi dinhmun a si ruangah tipi thuanthum ah nga kai in le tikap hnaṭuantu pawl khal ralring tein um dingin theihternak an nei a si. Atu kan lo thanmi thuthang pawl cu MCDM thuthang latu pawl ih kuatmi a si. Tha in petu duhdawtmi nan zate parah kan lungawi ngaingai.